tsy mahavita azy atao inona wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh. Mbola tsara nareo jiaby zanaka malagasy tsankagnavaka. Tsika eto moa nialany olo maventitsika vadiny Andriamatoa President Didier Ratsiraka. Céline Ratsiraka zegny ke za magnano condoléance amy la famille, condoléance koa mamitsika namagna jiaby Arima tsankagnavaka, condoléance koa mamitsika malagasy jiaby tsankagnavaka amin'igny mamatsika igny. Ray mandreny ny Madagasikara izy igny, ray mandreny ajaigny malagasy jiaby. Okay. Matokisa moa nareo fivadiagna, nareo nodimandry, me vahoaka malagasy tsy sandrany vahoaka malagasy magnadigna anareo mivady. Nanao ny hevitry nareo agnavotry ny Madagasikara, fa kanefa ny Madagasikara misy mikroby maventy amy tanàna io, ary mikroby mbola tsy maty amy tanàna io. Jusqu'à amizao zegny mikroby mbola actif. Car mikroby moa tsy azovy ty club 48 ty. Parce que Andriamatoa Didier Ratsiraka efa nikasa agnamia ty état fédéral ty. Parce que matoa za mivolagna zegny, alohany za nidriky tamy fédéralisme ty, Arima tegnako, nanoagna Arima za. Arima tegnako sady fédéralisme. Parce que ino? Navia za Arima tamy fotoagna regny, parce que Arima manoagna ny fédéralisme. Donc Ratsiraka zegny agnamia ny fédéralisme igny, letry fa ela fa nisakanany ty club 48 ty. Ino mara nataondreo tamy Ratsiraka hoe misy bobele mangalatra volam-panjakana jiaby a Madagasikara io. Nankalotoagna zegny Andriamatoa Amiraly Didier Ratsiraka tsy amy rariny. Amizao fotoana zio moa, raha fandrongatany igny Didier Ratsiraka igny niala tamy pouvoir, azova amizay ma olo managna ty villa ty andafy aty. Andry Rajoelina managna villa andafy aty, mivangatragno andafy aty, e Général Bomba, également i Ravalomanagna regny, i Riery regny, ariagnany Madagasikara jiaby, navoaka ivelany Madagasikara, nivangagna raha amy firenenan'olo hafa. Ke atsika ina nde naikizy Ratsiraka fa nangalatra volany Madagasikara, misy aty, misy ary. Ratsiraka nipetraka tandafy teto, nipetraka tamina appartement loyer. Tsisy tragno izy. Ke olo nangalatra tamy Madagasikara, ka izy navy andafy aty mamondry tragno. Il a loué un appartement privé. Zegny aminareo, olo nangalatra Madagasikara. Zo fa araiky mibaribary zo depuis boka amy Ravalomanagna, Hery, Andry, ro jiaby zegny nivangaraha ty ivelany. Niady Ratsiraka, ary Ratsiraka iny tsy olo ratsy velively mihitsiny, fa olo nanagna fo maha malagasy izy nankatia Madagasikara, ro hoe mivady. Kary tsy azo ma olo tompiny manipulation io amin'ny club 48 io, mikroby maventy mbola velogno, manimba ny fiainagna ny zanaka malagasy, Norbert Lala Ratsiraonana. Io fototriny, io club 48 io, izy fototrino. Izy ny fototriny io, avy ny malagasy tsy mety mandroso, nanjary nandeha amy fanjanahantany. Zegny olo tsy tena amy pouvoir io, fasily aminany manipily olo Antananarivo miditra amin'io club 48 io, mandoto ny président zay mandeha amy lalagna ny fahamarinana. Ratsiraka manataondreo nisy bobely, misy bobely,
ao amin'ny avloa ao fa misy tany fandatsagna olombelogno misy bobelinany raha jiaby zegny aby raha natao tamin'igny olo nagnano ho an'ny Madagasikara. Et les corruption io ankamaroazany olo bénéfice ny corruption io farany maventy ao ro mivanga tragno aty andafy ro club 48 ao majorité ndreo jiaby misy villa aty andafy aty iro amizay zegny mitana ariagnany malagasy io agnatiny compte-ndreo parce que olo mangala gouvernement io tsy mandeha miattaquer ro amin'io tanana misy ro io agny tany pitrandro ohatra izy en France aty gouvernement tsika afaka mitaky ro magnampody ariagnany Madagasikara na lendro igny afaka mitoro ro non parce que mbola centralisme fo koa olo andeha ampidirigny io olo igny koa andegnano c'est le même chose mirina fo andeha tony ke Norbert lala ratsina olona ty ratsiraonana voilà io ennemi malagasy letry fahela io ennemi Madagasikara letry fahela et le peuple Madagasikara io mavianatsika fokony Madagasikara ao latsaka agnatiny doute ny sasany tena anjanaka ny sasany tena ambanimbany ny sasany parce que ino fa siregny ro tsy mahita les études bako amizay avy ny fagnambanimbaniagna amin'ny razanandro fa anareo olo karazana gidro tsy managna todoa parce que fanambanina anao ny sirena anao beka tsy ahita l'école parce que anao koa hita l'école hita cerveau anao mais andilitra izy baka aina anao intelligent mais siregna kendriky tidindrery zanaka anareo jiaby vita ro bako be tsy amin'ny fianaragna tsy ampy ny expérience ndreo fianaragna le zanakandreo fa formé club 48 igny avy magnambanimbany ny taranaka fa ty président telo navy Madagasikara teo président napitrika atsika ao agnatin'ny fanjanantany plus que fanjanantany nataony vazaha raha nandeha nataondreo a Madagasikara plus parce que tamin'ny vazaha nananjanaka ny malagasy mihina zanagasy niasa nandeha maramila nianatra c'est ça que tamin'ny faritany navatra hita fa nisy olo manantsaina na amin'ny sport zegny na amin'ny resaka fianaragna zegny na amin'ny resaka militaire zegny faritany navatra io natahorandreo club 48 ty parce que to nisy olo nahery donc anareo zio fabriquendreo la misère amin'ny tany misy anareo beka mideky zegny nangovinareo tsy ao ny tsy ampy sakafo on zanaka manjary mirendreny farany miala l'école manjary mivatro mokary asany na magnampy mamany mivatro brochette voilà na tafangalitra izy après ampidirigny en prison c'est ça l'avenir de nos enfants izy koa tsy mitsangana ity fédéralisme de Madagascar ty ka fambarako eto atsika mitaky état fédéral ke raha ty fa tsy ho ela président Andry Rajoelina hiala amin'io place io parce que amizao fotoana zao mbarako anareo tsara beky raha mandalo ojo io fa nagnano réunion ro mikasiky agnadoso ty Andry Rajoelina ke réunion nataondreo agnadoso Andry hiala Norbert Ratsiraonina miorganiser raha jiaby izy namoro olo jiaby to afaka malobe io teo réunion fa nandeha mais tsy hay Christian mbola ty hiditra agnaty ao parce que reo zao mila débarrasse baka général Bomba ty fa hitandreo fa tsy hitandreo lalagna andianandreo parce que olo jiafa mitady ty état fédéral ty Madagascar leo amty centralisme ty état fédéral ny tadiavinay tsisy hoe kanareo andeha ngotakotaka andeha agnano tetezamita andeha metrapetraka olo tsy andeha agnano état fédéral ty Madagascar mbola voafitaka ny vahoaka malagasy amin'ny tanàna io ao kazavany resaka le vrai fédéralisme tsika tsara mitandregny parce que raha ty concerne avenirany taranakatsika mandimby ry avako aby très important tsara namagna mba famahay dikan'ity état fédéral ty révolution fédéralisme ty mba tokony magnapitapita amin'ny avagna tsy mahafantatra tsy mahalala iny dikan'ny fédéralisme ty fa
très important amin'ny avenir an-taranaka mandibitsika. Atsika ho ray aman-dreny zegny, atsika fa manana volo fotsifotsy ty, hitsinjo atsika ny mandimbitsika. Fa oka atsika amity mba hifidy état fédéral ty mba handiniky eky, mba tsy hiala lalagna. Karaha zegny anareo namagna namadiky tamy taloha, mba mipodiana amizay amy lalagna tsara. Fomban'olo fo very lalagna. Antena koa fa very lalagna, antena magnatony lalagna. Na very antena igny, iala antena mandeha magnaraka lalagna droit. Fa tsy hiseky raha tsara mandilitra état fédéral à Madagasikara, io province tsirairay bénéfice raha zegny, tsy hiseky vola andeha angalarigna alefa amty tanànan-dafy aty, igny vita. Sinon, nareo koa mbola andeha hivoty, andeha agnaraka antoko ataondreo HVM, Orange, TGV, vita igny. Apetraka atsika rafitra état fédéral ty, io rô mandeha magnano antokondreo, manangana zao président mety apetraka andreo io, au moins c'est état fédéral rafitra ataotsika. Mba afatsika, mba prépare avenir an-taranaka atsika amy tany misy atsika fa tsy hiakatra Tananarivo fo zegny ny ariagnanareo ao, volanareo ao, raha nareo jiaby contrôlena Tananarivo any, karaha nareo le handicapé, tsy manana ny atodoha, tsy afaka mitantagna ny ariagnanareo, kary mandiniatsika zanagasy fa tsika jiaby aby subira raha zegny, na nisy ny adipoko ao, tsika jiaby miaramaty ao. Tsika jiaby miaramaty ao, parce que anao namono zary, avako amono anao, atsika hifamono fanapataboka. Kary mitanjona état fédéral ry avako aby olo, mba misy zanakanareo magnaraka, mba mahita zay fianaragna zegny, mba misy indication, mba mahay histoire ny tanàna misy anareo, province misy anareo izo, fa ny modifiegna l'histoire. Aia Josimboty, tsista. Na ino zao tianareo midrika amy lala sinoro, irikoto fety sy maka. Ny nareo zegny vonegna ny olo ataonareo. Histoire nareo zegny asidriky mihitsy ny tsy mila hay. Modifiegna histoire ny Madagasikara. Karaha modifie rano ty ande atao couleur mena, mivadiky mena. Non. Mandinia atsika amty raha andeha ataonao ty fa maro olo mila andeha tianakina ity état fédéral ty ao Tananarivo ao. Surtout ro club 48 ro mila agnano tous les moyens tsy hitsangana état fédéral ty. Ro zio fa mila mivanga olo gauche, droite. Hitanareo izy koa fa nahazo Zafalbera tamy pouvoir ateo. Zafalbera koa ma olo autonome. Nangadika iny province autonome totale. Zafalbera état fédéral zegny. Tsy nikendreo raha igny. Ira nandeha nataondreo fa nandeha nifendreo député jiaby igny, nandeha nivoty, nagnano motion de censure, direct vangondreo empêchement. Noranora amindreo nandeha nagnadoso Zafalbera igny, jusqu'à jour igny pouvoir igny amy tagnandreo amizay. Nagnaia révolution loanareo, nagnaia jery amilonao olo nianatra amy tanàna io mbola tsy managna tsaina. Déjà anao koa fa nandeha nivoty olo tsy zanakanao amy tanàna io, déjà saigninao fa ambany dikan'izegny. Kary koa fa mivoty zio voté olo zanakanareo amy tanàna io. Asoazinareo olo mandeha magnano candidat io, zahavanareo agnarandreo, zahavanareo itantirandreo, zanakantany mitondra tany. Fa nambara ny Tananarivo ambarako anareo zay, zanakany Tananarivo ihany no mitondra ny Tananarivo. Fa tsy zanakan'olo avy agny Andry na zanakan'olo avy agny Dego tegna ny maire andreo ry. Nandeha député ndreo ao. Non. Tsisy raha zegny ry avako aby. Ka raha mahazo atsika amizio fa tsy rariny. Tsao fo anareo fa donton'io jaly mahazo anareo io, anareo tsy ezaka mba hiala amy raha iny fa miezaka anareo andeha hisolelaka, andeha vidigna ampotriky, amonogna fiainagna ny taranaka anareo, oka atsika andray-andraikitry tsirairay amty état fédéral ty. Engany, même naty ro olo betsika aby regny, naty ratsirika, naty riseliny ratsirika, naty ro olo niady zo jiaby lany ny vonegna. Tsy magnino, fa tsika boka afara za magnambela hady iny fa hendro fa hady iny tsara amitsika, matolo be niady zigny. Matolo be tsika naty ny vonegna amy raha iny tsara raha iny. Donc iadivatsika isika farany. Kuna tsy mahavita azy atao inona? Atao inona wa?